Xiao magageshu, le tamišwa ke nna ngwetši ya bathokwa ba mmaseboku ba re ga seboku e baneng. Ke re a reng masa le hono. Ge e le nna ena a re tswe, ga gona le mo ke go kwago. Ge e se fela moya o fodilego, o fokago mo mogopolong wa ka. Yeo ke le swaretšego yona le hono, ga se e tshwenyago. Ke fela gore ke rata go le šidulla megopolo le go le tloša bodutu. Ge ke be ke gola, ke be ke ipoditše gore basadi ka moka ba swana ka ge ba bopilwe ka tsopa le tee. Kganthe ke be ke ikaketša. Mola ka tšewago, ke lemogile gore basadi ga ba swane. Go na le mehuta-huta ye mentši ya bona. Ke ka fao ke rego ke tšee sebaka se go le nyetlela ka mehuta ye mengwe ya bona. Go na le mosadi wa sefofane. Mosadi yo o phela a šala-šalane le monna morago. Ge monna a leba kua, le yena o fofa-fofa o leba ka kua gore a kgone go mo šala morago, a lekole mesepelo ya gagwe, a bone gore o sepela le bomang, ba sepelela kae. Mohuta o mongwe wa mosadi ke mosadi wa lephodisa, yo a rego ge monna a boya gae, a mo tsenelela ka dipotšišo tša go gana go fela. A mmotšiša gore o be a le kae, a na le mang, ba dirang, e le gore ba be ba sa bone nako gore ke nako mang ge ba sa boye gae ka nako e itšeng. Gwa ba le mosadi wa letšoba, wa botse bja go se kakwe, wa botse bja go feta mogopolo ka boima. Mosadi yo ga a kgwathe selo, ke ra mo mešomong. Nala tša gagwe di a rotha. Sa gagwe ke go hlwa a itebeletše mo seiponeng mosegare ka moka, a ipeakanya, a tlola ka se, a tlola ka sela, gore a phela a le botse, a kgabišitše ka mo lapeng. Gwa ba le mosadi wa ramatswele, yo a rego ge monna a mo fenya ka polelo, yena a ipheteletša ka go mo tula tšeo ka re go tula pitša, ka ge a mo fetiša ka maatla. Gwa ba le mosadi wa segatšane, yo e tlabego e sale a tseneletše monna a mo omanya go tloga mo labosang go fihlela ge le tshela kgomo mokokotlo. Gwa ba le mosadi yo mongwešo wa sedubaduba. Sedubaduba o dubaganya lapa la gagwe, a be a dubaganya malapa a mangwe ka ge e le matšeatša tlase maišatletlolo. O rata ditaba tša metse ka moka, gomme o sepetša taba tšeo. Gwa ba le mosadi-sadi, yo ka moka re dumago go swana le yena, yo a tsebago maemo a gagwe mo lenyalong. O tseba gabotse gore mošomo wa gagwe ka lapeng ke go aga lapa la gagwe le go thekga hlogo ya lapa la gagwe. Mosadi yo ke bolelago ka yena ga a ipelaele, gomme o na le boitshepo. Bagešo ke le nyetletše, go šetše go lena gore le itekole gore na le basadi ba mohutamang. Ke a leboga.